Tiprasa area wngkhe tamni bagwi omo hai khe lama wngna nang? Biyang thangkha hapang, swngmung. Kila bai khopjak Darjeeling kamini lahar thanglaisu khlaimani belaino utla chajak thangphai khlaimaliya tong kosong tongnai lukurok. Hamkraini pohor doliya amchaini lukurok. Rutuk laijak hamkrai biyang thang sogwikha. Tiprasarokni kamio lamao mai bornasi hamsio, obo haino nukjagwi tongkha srai srai. Swrang jati kok tongna mai tongnai joto khapang takhuk tei bukhuk song ang haino hai dikai molsom phai sok phaikha oro thik bachajak ang. Norok nugwi mankha na harbok harbok wngkha oro. TTAADC. Hai khe ba Tripura Areas Autonomous District Council ni area biyang thangkha hapang swngmung. Omo ani swngmung tei lukurokni bo swngmung. Tripura Areas Autonomous District Council ni area imo hai obostha ni di condition, omo hai road. Abo sabo phaimano, omo lama di hinjak sino tai nai de. Ani usuk jora, yasku jora, harbok. Iko nai di yang, chakni lai yang, chwrai rok yang tei saka tei. Para kaisa ya. Para tongkha hwnkhe school tongo, rwngnok tongo. O rwngnogo rwng phwrwngnai rok, hai khe ba master hinjaknai rok, teacher rok bai khe phai mannai. Lama hamya, ar jaga chwrai rok je o rwng swrwngo rwngnai o porinai rok bai khe porinai. Master se kwrwi hinkhe borok sabni thani swrwngnai, sabo bai borok phwrwngjaknai. Belai swngmung kotor, ayang nugwi mankha na yang himwi phaijak tini Killa Bazar. Tini wngkha Killa Bazar, tini Sonibar, ang thik phai sok phaikha phungni 7ta o nokni ongkhormani. Harbok mai kaimano oro mai bormano. Tabok watwi jora, tabok watwi phaimani jora, nokbar watwi phaimani jora. Phiya ba borok hwnkhe no o Darjeeling ni tong kosong lukurok kheto o al chuwaiwi mai bor nangliya. Borokni thanglai sok khaimani thaio no borok mai bor mankha. Acha, nwng biyang thangnai sagradi? Killa Bazar thangnai. Killa Bazar o. Nwng tam phalnai? Tam phalna bai thangnai? Thalwi. Thalik. Thalik tam tam talang? O mai kwthang rok bo tongo oro. Tini phoini ching ang rwka kha da ar pek gwnang le, nai le. Obo sal bwswk wngkha na omo hai khe wngmani? Lama hamya wngmani? Ek bosor rok se wng tongkha. Ek bosor. Kebo phaina phiya de? Ha? MLA neta hinjani rok. Nai phaibo aphano hai hai ongphibo. Swnamwi rijak ya de? Hai hai ha kwbak phaiphibo hwnkhe. Swnamliya bwle tak ba. Nwng tak Killa Bazar thangna bagwi juta yak twijak, juta o yak twijak, juta thumaya. Kande o boksajak thailik. Ayang tongo dara, nwng khe biyang thangnai? Ang khe do thangna naimani uko. Botei no chwng lai songna nangkha tabok, belai no kosto, bwrwi rok se belai tabok uko. Twi rwkanai rok, twi rwkanai na? Nok go. Phungai rogo aichu bachawi si twi rwkao borok kosto belai no mankha. Twi khoknai rok. Twi khoknai rok. Hwnkhe chwrai hindi college thangnai rok, bazar thangnai rok, mal mang se rwkawi tongkha tabok. College o thangnai rok bo o saka twi se laio tabok. Pal se manliya chwng. Bolong twi ang twi ta. Belai no kosto. Ayang rok it gora rok tongmani kwsa rok se ong se yathai rok se si. Abo to. Nukya bwlai harpek aswk kuthukma. Harbo bisingo bo tamo tong, botol kwbai de tong. Na nini tamo kwbai busuro de tong, saimaliya bwlai. Harbo bisingo ba. Saka, saka simi si hamwi hamno tong, kaphwi kang keno. Yakung busu pago mohai. Ang se pai tong khang khe. Ko nai dita bo asol utola si utola nai le, bo tei si la, borok lai sok nai khe ba, nai le borok gari lai man nai. Tini yang para kaisa ya yang thum para bo tongo. Thum, yang thang mani, yang thang khe thum na, thum para. Tei chini o driver sa si aswk jora phaiwi lai manliya wng tongkha, ekdum utola si, oro si para borok rok bono se help khlai kha o driver no. Ayang thangnai hwnma si thang manliya, ayang si pherok phikha tei waisa ayang. Ayang para hap manliya tabuk master rok bo hinai mang thangkha o bolong tei. Bo school ni master o? Go Thum Ram, Sailen Bahadur, SB, JB school primary. Thum ni na? Go Darjeeling ni khe? Darjeeling ni bo oro gari kwlangwi bo tei mang lai sogwi tongkha ta. Bike. Bike rok. Usi jora khe no lama hamliya. Ang thuk himwi ma thangkha na? Ang khe bwswk jora, phele, phele khe na. Hapang phaio thango, phiya ba tong kosong lukurokni bagwi develop wngya, undevelop. Phiya ba lukurok hwnkhe no asa khaio, Hapang kwtal phaimani ba moide mano manthai, manthai rok san khangkhe moide mano hwnwi vote rwlaijago. Election phai khangkhe no vote rwlaijago. Phiya ba je candidate hinjanai rok, achuknai rok, neta, MLA, montri hinjanai rok, vote somoyo, vote jorao chiming phaiwi vote san phainai, ano vote rwdi, kwplai khaidi norok. Je manthai tongmani bebak no mannai, twi, lama, tei current, tei nok, je manthai tongmani jotono mannai hinwi kok ri tango. Phiya ba tabok nugwi mankha na borokni manthai, engthangni borokni manthai, omo de borokni manthai, no, omo se manthai wngkha bwle, hai de ba? Hai. Hai bwle norokni manthai wngkha omo, omo wngkha ta norokni manthai. Vote paikha ba, tabok vote result rikha. Norokni manthai omo se mangpili wng sibo. Kok rimani o kok phailiya. Nwng tamo sanai sadi? Nini je amchaini MLA, neta, montri hinjaknai rok nwng tamo kok kwcharnai? O lamano twiwi nwng tamo sana muchung? Borok chesta le khlai tongo borok. Khai phaio, khai phano watwi ni season ni bang de go khlai manliya wng tongkha, bo to sai manliya. Ang bo aswk para o kwrwi. Buini para o se tongo ang bo, mane hostel o tongo ta, dak ba kisa sak choliya ni bagwi para o phaiwi, o utla bai malai phaikha ta, tei bai se phaiwi para o. Utla bolte rasta hamya bai. Killa to Darjeeling gari bhara khe bwswk? 30 taka. 30 taka. Thang phai 60. Thang phai 60 taka. Sudu borok ni dam de aswk, gari bhara aswk na, omo nini jinis potro tongnai, nini bag hindi, bosta hindi, nini mai, mwkhwtwng je twlangmani, abo soho de 30 taka na, abo de extra, extra rang na? Mane sudu borok ni borok ni simi, 30 taka. 30 taka. Hwnkhe abo hwnkhe extra manwi rok. Manwi rok hwnkhe extra ma rok na? School o teacher khorok bwswk? Nini school o? Age ba. Oro Darjeeling ni je school o teacher khorok bwswk? Age aste jona tongmani tak to ang saimanliya, ayang rogo thangya gwdwkma. Para o aswk tongya ang, buini para o se tongo. Regular de phailai? Phaio, phaio, phaima to nugo. To ayang rogo thangphuru rogo sarok bai bo ang kok sai tongo. Kosto no kosto sayawi no borok school e duty khlai phaio master rok tak jora le. O lam ni bagwi kisa khorai laiya ta borok bo. Lama si chaliya hwnkhe bo chwng belai kosto mankha, hachal hachal ni se phaio hinwi sa baio ta ayang Belonia phaising digi ni rok se oro sok phaio hwnkhe bo master khainai rok bo. Tiprasa area hwnkhe tamni bagwi omo hai lama wngna nang? Tiprasa area hwnkhe tamni bagwi omo hai khe lama wngna nang? Ani swngmung khe hai se. Ang college poribo Udaipur Netaji Subhas Mahavidyalaya ang college pori phuru borokni khithai si, borokni khithai lama si pitch rasta. Wansa rokni khe. Borokni khithai si, borokni mui kwthwng phaljaknai tei khithai lama tei borokni swtwijaknai lama, khijaknai lama si borokni khe no, wansa rokni khe no pitch rasta rwjak. Udaipur o hwnkhe no, town o hwnkhe no, sudu Udaipur simi ya, wansa rokni area, town o, general area hwnkhe. Lama kisa o phano borokni khe no pitch rasta wngnai. Ang Udaipur o 3-4 bosor ang bara tongkha. Thung jaga pitch tabok teibo develop wngkha na borokni. Kona koni thung borok twi tubujaknai, khijaknai, swtwijaknai sasi thung borokni khe pitch lama si. Agartala tongphuru bo haino ang MA khlai phuru aswk khe lama kaham khangrai rokni khe no, chini Tiprasa rokni khe no aswk thanglai sok khaijaknai lama, bebsa banijyo khlaijaknai lama hamya hwnkhe chini borok rok biyang thang sinai. Yang chini takhuk khoroksa thailik hor phaio, gari kwrwi wngkha. Nwng boro thangnai? Killa o, Killa o thangnai bo, tini Killa bazar, thailik phalnani kok. Kande o thailik bothor kainwi horjak. Tabok omono phalwi si mui kwthwng paiwi nini som morso piyaj morso rok paiwi si hati som morso paiwi si nogo bwsa bwtwi no charinai. Iko nai di yang lama. Ang bo bono connection nani. Nango. Ang twrwk twrwk noni bagwi ang mangpili tunai. Aroni kamini borok bai ang sanani chaitok kha, yang chini chakra tongo, bo bai ang kok sanai. Chini ayong aro kamini no bo lama hamya. Bwswk bisi wngkha? Bo jwklaha, 5-6 bosor wngkha. 5-6 bosor? O khwran phuru laimano watwi wngkhai laimaya hai se. Omo hai na? Bwswk bisi rok wngkha na? Hamya wngmani? Omono o lama twi chwng tamo sanai? Neta, MLA, montri nwng tamo sanai muchung? Chwng ba, ang ba sani muchungma bo kaham khe swnam khai ba muchukta. Chwng kosto man ble. Hai watwi rogo, ko rogo, silai silai maya khai ba. Mothor ithoma. Dabi khai khai ba bo dabi khlai manya de wngnai man man hoi mota. Bono khub chesta. Nwng tini bazar thang de? Thangya. Acha, hambai do. Twrwk twrwk chwng ang kok sani bagwi chai tongnai yang chini kubun bosongni borok phaio bo tamo borok phaimani tei tamni bagwi phaimani ang bo kok sani bagwi chai tongnai. Acha, sir, আপনি কোন জায়গা থেকে আইছেন? রায়বাড়ি থেকে। রায়বাড়ি, ওই রায়মা না? হ্যাঁ, রায়বাড়ি। আপনি কি লেগে আইছেন? আমি তো ওই থুমবাড়ি স্কুলের মাস্টার। থুমবাড়ি? শৈলেন বাহাদুর। ওই থুমবাড়ি। এখন হেঁটে যাইবো? হ্যাঁ, হেঁটে যাবো। একলা নি? একলা। এখানে সাইকেল রেখেছি। সাইকেল দিয়ে আইছে না, বাইক দিয়ে? মানে একলা হেঁটে যাইবো? একলা। এই রাস্তা দেখছেন তো? কালকে আইছেন নি? হ্যাঁ, কালকে এসেছিলাম। ডেইলি, সপ্তাহে, মাসে কতবার আইয়ে? মাসে তো যতদিন ওয়ার্কিং ডে থাকে, ততদিন তো আসি। ছুটি নিলে তো নিলাম, আর না নিলে তো রেগুলারে আসতে হয়। থুমবাড়ি কি স্কুল জানি? শৈলেন বাহাদুর জেবি। শৈলেন বাহাদুর জেবি স্কুল, শৈলেন বাহাদুর জুনিয়র বাসিক স্কুল না? হ্যাঁ। এখানে আপনি টিচার করেন তো? হ্যাঁ, হ্যাঁ। কালকেও আইছেন, পরশুদিনও আইছেন, হ্যাঁ। এর পরের দিনও আইছে। হ্যাঁ। কি বলবেন, এই রাস্তা এত খারাপ, স্যার? কি বলবো, দুর্ভাগ্য, কিছু তো বলার নেই, কষ্ট করেই আসতে হয়। আর কি বলবো, রাস্তা তো সরকার তো ঠিক করা দরকার, কিন্তু সঠিক সময়ে তো করা হচ্ছে না। গত বছরও তো ধস পড়েছিল, এগুলার ঠিক করেছে, কিন্তু এখানে একটা কাজ শুরু হয়ে গেল, এটা হয়তো কংক্রিটের ঢালাই দেবে, কিন্তু ওরাও কাজটা খুব ধীরে ধীরে করছে। যেটা 6 মাসে করা দরকার, এটা হয়তো তারা 5 বছরে করবে। একটু করে আটকে রেখে দিয়েছে, করছে না। সামনে আরো খারাপ আছে না, ভালা নি সামনে উপরে? সামনে তো উপরে মোটামুটি ভালো আছে, এই অবস্থা তো নেই, হেঁটে যাওয়া যায় ইটের সোলিং। এখানে বলে আবার একটা বাঁধা সামনে দিছে। ওইখানে স্কুলের কাছাকাছি গিয়ে, স্কুল থেকে 1 কিলোমিটার সামনে এখানে ধস পড়ে একদম রাস্তা ব্লক হয়ে, এখানে আর উপর থেকে ভেঙে গেছে মাটি, না? ডোজারও কাজ করার কোনো সুবিধা নাই। ডোজার কাজ করতে পারে না? ডোজার তো কারা করবো? ডোজার না করতে পারে, মানুষ করবো না? করবে হয়তো, এক্সকাভেটর যেতে হবে বা ডোজার দুইটা গেলে পরে হয়তো করতে পারে। এটা এমন অবস্থায় ধস পড়েছে, ডোজার এখানে কাজ করতে গেলে ডোজারের উপরে আবার ধস পড়বে। এই রাস্তা যে খারাপ হয়েছে, কয়দিন হয়েছে? আপনি কতদিন হয়েছে আপনি দেখছেন? এইটা তো আমি আজকে 1 সপ্তাহ যাবত দেখতেছি। 1 সপ্তাহ হয়েছে? হ্যাঁ, এই অবস্থা। এইভাবে তো কষ্ট করে যাচ্ছি স্কুলে। আপনাদের স্কুলের এখানে যে আপনি যে এখানে টিচার করেন স্কুলে, কয়জন শিক্ষক আছেন? আমরা চারজন আছি। চারজন, বাকিরা কই গেছেন না আইছে না? বাকিরা হয়তো সামনে গিয়েছে, আমার সাথে ফোনে কথা হয়েছে, সামনে দুইজন গিয়েছে, আরো একজন বাকি আছে। যাইবো, তারাও যাইবো? যাবে। সবাই হেঁটে যাইবো? যাবে, সবাই হেঁটে যাবে, হেঁটেই তো যেতে হবে, কিছু করার নেই। ধন্যবাদ স্যার। আপনার নাম? Mohammad Bikon Mia. Dhonnobad. Khwnai mankha na bini khuktwi chini sir Mohammad Mia, bo Rayoni, Killa Rayoni bo khoroksa teacher khlaio Thum kami o. Thum kami o bo khoroksa sikhok khaio. Lama hamya, lama kwrwi phano yokya. Bo himwi himwi omai kheno bisi brum brum taklai bisaya. Bwswk kwchal Killa bai Darjeeling, bo Darjeeling jora bike bai phaikha. Phaiwi bini bike cycle tonkha oro jaga Darjeeling o, bo himwi ma thangwi tabok Thum o. Thum to belai chalo. Hai de, ang bo thangkha, waisa ang himwi ma thangjak si, bwswk kwchal. Bo tabuk himwi thangkha, saichung. Chwrairok wngkha thwng tongo, borok school kwrwi de borokni. Tongya do. Thango. Chwrairok. Thango. Bo school pori bro? School Darjeeling. School kwrwi kha? Darjeeling pori o. Darjeeling o. Hey, hello. Haro, mutang haro. Haro. Haro, bai tipsok. Chwrairok oro jaga thwngna phaijak. Lama hamya harpego. Ingko. Hey, norok school simak school. Ha? Chwrairok lachijak kha. Kha thangkha school de tong kwrwi phiya bo saimanya. Oro jaga se harbogo si. O sorkarni lama harbok harpego si borok thwngna bagwi phaijak chwrairok. Master phaiya. Master phaiya. School thangwi manya, phwrwngnai kwrwini bagwi chwrairok harbogo se thwngna bagwi phaijak. Tiprasani kamio hwnkhe tamni bagwi lama kaham wngya. Drain kwrwi, wall rijak ni bagwi no omo hai wngna nangkha na. Drain kwrwi na, dadu? Drain kwrwi, drain, drain. Drain bo kwrwi, wall bo rijak ya. Omo khi thaisi blimo. Swarnakamal স্বর্ণবর্ষা, 2 জুলাই থেকে 3 August. Mega lucky ড্রতে দুটি scooty, lucky ড্রতে ষাটটি স্বর্ণমুদ্রা, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড় এবং সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। থাকছে প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। এছাড়া যে কোনো হলমার্কযুক্ত গয়নার সমমূল্যের হলমার্কযুক্ত নতুন গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আজই আসুন আমাদের আগরতলা এবং উদয়পুরের শোরুমে। শর্তাবলী প্রযোজ্য। Lembusara Bagbari o tongma Rajashree College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashree College o kha srangwino sap sutra nobo chawi lekha pora khlaiwi mano. My name is Pinky Debbarma and I'm pursuing BSc in Geography Honours. Rajashree College is one of the best college I have ever met in my life. The teachers, the faculty, they provide us to empower in our life and to go for our beautiful future in our life so that we can grow in our daily life. And the teacher, they provide us mentor and they teach how to do the PowerPoint presentation, and they encourages us to know about more ability to grow in our environment. Ani mung wngkha Relax Debbarma, ang Geography department ni. O college o ang tak second year o kwlaio. Bebak mane chwng je college o kwtal phaimani teacher rok chwngno onek guide khaikha, kwtal kwtal manwi phwrwngjakha, jemon chwng public dealing rok swrwngo, bahai khe student rokno interact khainani, hwnkhe class o bahai khe chwng dolok bai cooperate khai tongnani. Above the education, college chwngno kwbangma manwi phwrwngo. Tak nwng naidi modern technology rok phai tongo, AI rokni, amorok phwrwngjago. Tei chini internal rokni bo kahamno, exam rok kaham khe cholio, phwrwngma rok kaham, teacher rok belai no guide khaio kaham khai chwngno, jani chwng mung swng maya wng tongkhe swngkhai teacher rok personally chwngno phwrwngo, hwnkhe chwngno jani suppose chwng tabuk kunu mungsa se problem kwlai tongkha, hwnkhe teacher rok belai no chwngno kaham khe bujogo, je bo lama tei bwrwi khe thanai, chwng lama hamya kwlai tongkha, borokno chwngno tuna naio kaham lamao. Chwngno mushroom plantation rok phwrwngo, wngkha khum kaima rok phwrwngo, plantation of plants and other than that computer skill rok phwrwngjago, because modern day o modern technology ma porinai. Chwng modern technology poriya hwnkhe chwng belai tola kwlwi thanai, tola kwlwgwi thanai. Thank you. My name is Isha Bhowmik from 6th semester Physics Department of Rajashree College. This college provides a great opportunity and lots of facility to learn, to and endure the knowledge and learn more skills in the life. And yeah, I learned a lot of skills from this college, and now it's very useful to tackle with the day-to-day life. And to deal with many biggest universities and biggest fields. Thank you. Hai khe leryawi tini no phaidi. Nini ani jotoni college, Rajashree College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembosra, Tripura. Kokduk number 9873673875.